Hello, nan rak dam cio hna maw? Vawleicung miphun lak ah miphun pakhat a kan ser i kan ram ah Jesuh Khrih cu Bawi si ko seh tiah ai timi Chin miphun leidim lak na kan cuisangtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Min sung bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih min an kut kan tlaih hna. Kum hlun chungin kum thar ah kan luhpitu le lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan umnak Denmark ram zong Pathian nih a kilven ko ti kan hmuh tikah kan i lawm i a min kan thangṭhat. Kum thar matoi ca kan duh hna. Pakhatnak ah fanu fa dawtmi vialte hna kan umnak Denmark ram fimthiamnak cawn dih kan i zuam hna lai i kan khua kan ram kan kir ti lo hmanh ah kan fimthiamnak kan kirter hna lai i kan ruahnak kan kirter hna lai i kan khua kan ram kan kir ti lo hmanh ah kan thazaang kirter hna usih tiah thazaang pek kan duh hna. Cun lungrualnak lei ah kar hlang chinchin hna usih. Mirang phungthluk ah kan i ṭhen ahcun kan tlu i kan i kom ahcun kan dir kho an ti bantukin lungrualnak lei ah hin kar hlang chinchin hna usih ti kha biacah kan duh hna. Cun a donghnak ah Chin Community Denmark kan i ṭhithruainak kong he pehtlai zong in mizapi nih nawlngeihnak kan ser hna lai i cu nawlngeihnak cu mizapi caah mizapi ta a si khawh nakhnga ṭuan kan rel ṭi hna lai. Nan dihlak kumthar thluachuahnak nan cungah tlung ko seh. CCADK ramchung dihlak Bawi Khrih min in hi CM page hmun in nan kut kan in tlaih hna. Nan sinah kum 2020 caah lunglawmh biachimnak le kum 2021 caah thluachuah halpinak biatawi chimnak caan kan hmuh caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Atu ah a hung liam cangmi kum 2020 cu kan i ruah lo tuk ning cio in COVID-19 ruangah vawleicung hmunkip kakip ah lungretheihnak, zawtfahnak le thihlonak tampi tiang ton a hung si. Lung a ṭha hrimhrim lo. Kan umnak Europe Denmark ram zong COVID-19 ruangah harsatnak tampi kan tong. Sihmanhseh, Bawipa kilvennak thawngin le CCADK ram chungah khua a sami pumpak, chungkhar le Khrihfabu nih cozah chuahmi zulhphung ning tein nawl kan zulh cio caah thih le lohnak tiang kan tong hna lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun a hlei in lawmhnak bia chim kan hun duhmi cu CCADK ram chung dihlak caah thlacamnak in siseh, online thawngṭha chimnak in siseh, cun siaherhnak he a herhmi thawngpang theihtlei tampi a hun kan thanh lengmangtu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei tiah chim kan vun duh fawn. Cun a sunglawi tukmi Christmas caan zongah cozah phung he ai tlak in pumpak chungkhar Khrihfabu nih mah le sining hoih cio in sunglawi tein caan nan kan hmanpiak caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu kan hun phanh cangmi kum 2021 chungah CCADK ramchung pumpak, chungkhar le Khrihfabu dihlak sinah Pathian sin a rami daihnak, hnangamnak le lawmhnak thluachuah cu um ko seh tiah CCADK EO le MCDK in pastor dihlak nih thluachuah kan hun in hampi hna. Kumthar lawmhnak thluachuah nan dihlak cungah um ko seh. Miphun hawile hna, keimah ka min cu Peter Sang Lian Thang ka si. Tulio ah Chin Community Norway ah President ṭuan liomi ka si. Kum 2020 cu COVID-19 pulrai ruangah kan caah ai phundang ngaingai ko. Norway hi ka ram dangdang bantukin kan tuar a fak lo natein micheu cu pumpak in zawtnak ṭhenh tongmi te zong kan um i a rian ṭhumh tongmi le rian a sung thaimi zong kan um. Nan caah an caah kan lung ṭha hrimhrim lo. Kum dang bantukin ram dangdang ah chungkhar sahlawh rualchan tlawnkai duh ko natein tlawngkai kho lomi plan rawkmi tampi kan um. Nupi va ngeih duh mi timhtuahnak ngei ciami minung tampi zong nan plan a rawk ti kan theih. Nan ca zongah kan lungṭha hrimhrim lo. CCN zong nih kum khat chung kan rak timhtuahmi July thla chungah tuah ding conference zong kha atu pulrai ruangah cun let ṭhan a si. Hmai kum 2021. June July thla tu ah khin tu hi kan ṭhial ṭhan. Cun a dang pakhat Chin National Day zong hlunghlai ngai in Oslo ah kan tuah la kan ti cuahmah mi kha atu cu tuah kho lo ding dirhmun kan si. Virtual online tu in tuah ṭhan timhtuahnak kan ngei. Mah vialte hi atu COVID-19 nih a rak chuahpimi kan dirhmunpi kha si. Lung cu ṭha hrimhrim lo, asinain zei si poah ah kan tha chia hrimhrim hlah seh. Kum thong nih le kum 20 le kum khat hi kum dang vialte nakin thluachuah phur khunmi kum a si ding kha Bawipa sinah kan Pathian sinah thlacam cio hna usih. Kum thar lawmhnak, teinak, daihnak le thluachuah vialte cu nan zate cung um cio ko seh ti kha keimah pumpak thlacamnak si. Happy New Year's to all of you. Godt nytt år til alle. Tuchun ni tiangah kan vawleipi cu ral bantukin hren in curfew a tuah kotu COVID-19 rai chung hmanh in himnak le damnak he a kan umpi kotu kan Pa Pathian cu hmaisa min thangṭha si ko seh. Kum thong le kum 20 chungah pumpak in kan ngei ciomi hawi le kom sin hmanh ah kan phuan in kan chim duh lomi ṭihphannak, thlalaunak, ningzahnak, damlonak le mi hmaikhah lonak vialte cu tuzaan caan ah hin kum thong hi kum 20 a liam a dih bantukin hika ah hin liam in ti ve hram cang ko hna seh. Thaizing a ra laimi kum thong le kum 20 le kum khat tu ah Pa Pathian nih bawmtu tiin a kan chiahtakmi Thiang Thlarau bawmnak thawngin taksa damnak, thlarau damnak, thinlung damnak le taksa thluachuah, thlarau thluachuah, thinlung thluachuah cu a thar in atu le zungzal in rak kan pe hram ko seh. Amen. Sweden Community President ai on siseh, CCEU Europe President ai on siseh, Euro ram chung Chinmi vialte nan cungah siseh, Sweden ram chung ummi Chinmi vialte nan cungah siseh, kum thong hnih le kum 20 le kum khat nih kan phurmi daihnak lawmhnak hnangamnak cu nan ram, nan khua, nan church, nan fellowship kip ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hram hna seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak le za in nan ram cio ah tlunter hram seh. Kai lawm.